Цыфӕнды фӕдзӕхстытӕ куы кӕнай сывӕллӕттӕн, уӕддӕр сӕм асынтӕфы сӕхи доны баппарынӕй хуыздӕр ницы кӕсы. Афтӕмӕй та Цхинвалы доны станцӕйы хинайыны бар нӕй. Ӕвзыгъд адӕмы рохтыл ӕрхӕцыны хӕс ӕппынӕдзух йӕхимӕ райсы бынӕттон санитарон службӕ, дон иууыл сыгъдӕг кӕй нӕу, зӕгъгӕ, уыцы хъусынгӕнинагимӕ. Афӕдзӕй-афӕдзмӕ адӕмы фыдбылызӕй хизынц ӕмӕ сӕм афӕдзӕй-афӕдзмӕ хъусӕг нӕй. Горӕты администрацийы руаджы йын йӕ бын ныссыгъдӕг кӕнынц, фӕлӕ уый фаг хъомыс нӕ разыны доны уавӕрӕн. Куыддӕр хур зӕххыл атулы, афтӕ йын йӕ былгӕрӕттӕм адӕм ныххал вӕййынц. Администрацийы номӕй хъусын кӕнын, доны станци нырма фаг цӕттӕ кӕй нӕу хинайынмӕ. Дон дзы зилдух нӕ кӕны, уымӕ гӕсгӕ санитарон ӕгъдауӕй йӕ уавӕр у зӕрдӕхсаинаг. Специалисттӕ дӕр ууыл дзурынц, ӕмӕ цалынмӕ дон хуыздӕр уавӕры нӕ уа, уӕдмӕ дзы хизӕны бар нӕй, куы уа, уӕд ӕй хъусын кӕндзыстӕм. Афтӕ рауад ӕмӕ уыцы ӕнамонд бон доны станцӕйы нӕ уыдис радгӕстӕ. Уыдон дзы хъуамӕ ӕдасдзинадмӕ сӕ хъус дарой. Ивгъуыд къуырийы кӕрон цады цы фыдбылыз ӕрцыд, уый фӕстӕ ныхасы ппарын райдыдтой горӕты администрацимӕ ӕмӕ ӕнӕнхъӕлӕджы цауты министрадмӕ. Уыцы-иу рӕстӕг министрады куыд загътой, афтӕмӕй сӕм нӕй ахӕм тыхтӕ ӕмӕ дзы ӕппынӕдзух сӕ кусджытӕ радгӕ слӕууой. Дӕнцӕгӕн ӕрхӕссынц Уӕрӕсейы ирвӕзынгӕнӕн службӕйы куысты фӕтк. Организация спасения. Уыцы ран адӕмы доны объекты цур ӕдасдзинад ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады бӕрны нӕй, Фылдӕр уыцы куыст кӕнынц, муниципалон ахадындзинад кӕмӕн ис, ахӕм организацитӕ. Зӕгъӕм, Цӕгат Ирыстоны уыцы хӕстӕ сты Россоюз Спас-ы бӕрны. Уыдон та ӕнӕнхъӕлӕджы цауты министрады сконд не сты. Нӕхи кой куы кӕнӕм, уӕд нӕм ис агурын-ирвӕзынгӕнӕн службӕ, фӕлӕ нӕ адӕмы донӕй ирвӕзын кӕнын хӕстӕй ничи сифтонг кодта. Уый нӕ, фӕлӕ нӕ тынг куы бафӕнда, уӕддӕр нӕ тыхтӕ уыйас нӕ амонынц, цӕмӕй дзы ӕхсӕвӕй-бонмӕ рады лӕууӕм. Горӕты администраци ныр цалдӕр азы архайы хъуыддаг банывыл кӕныныл. Суанг ма ирвӕзынгӕнджытӕм сӕрмагонд адӕмы дӕр барвыста, цӕмӕй сӕ сӕ куыстыл фӕцалх кӕной. О, уый раст у. Ӕртӕ азы нӕм уым цыдысты ирвӕзынгӕнӕн куыстыл кӕй ӕфтыдтам, ахӕм фӕсивӕд. Цы нӕ бон уыд, ууыл сӕ ахуыр кодтам. Зӕгъӕм, чи фӕдӕлдон, уыдонӕн фыццаградон медицинон ӕххуыс кӕныныл. Суанг ма сын сӕ кусӕн бынат дӕр сифтонг кодтам, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Уыцы рӕстӕг та уал горӕты администраци сиды адӕммӕ, цӕмӕй сӕхи хъахъхъӕной ӕмӕ донмӕ ма хизой. Уыцы бар сын ратдзысты, куыддӕр йӕ санитарон уавӕр банывыл уа, афтӕ. Хъулаты Юрий ахӕм хабӕрттӕ Хуссар Ирыстонӕй.